Igqwetha lomsola wesihlanu ecaleni likaMeyiwa u-Advocate Zandile Mshololo uragile nokutjhuka ngembuzo ufakazi wombuso uSergeant Thabo Msiya. UMsiya siphathimandla sokuthoma esifike esehlakalweni lapho ekubulawele khona uSenzo Meyiwa wabuthelela ubufakazi. U-Advocate Mshololo utshele ikhotho ukuthi uMsiya ubhalelwe ukwenza umsebenzi wakhe. Ukutsho lokhu ngemva kokuthi uMsiya atshele ikhotho ukuthi ubhalelwe kuthatha imino, ama-fingerprints kunye nefuzo i-DNA ekhabo lomvumi uKelly Khumalo eVosloorus. UMeyiwa wadunyuzwa ngomnyaka ka-2014 kunabantu abalikhomba ngendlini kunye naye. UMsiya utshele ikhotho ukuthi akhe ngathathe nepuyerana esalele ezandleni ngemva kokuthi isigidi sidumuzile ebantwini bonke ebebangikhaya. Kodwa uthi akhe ngabakhulumise nofana abatjhuke ngembuzo bonke abantu ebebangendlini. Did you take from the people who were inside the house any gunshot residue from their hands in order to test if there is anyone who was inside the house when the incident took place who had fired shot? Che, angaka ka ho etsa. No, I didn't do that. Icala liyaraga ngomvulo ngomhla ka-6 kuMgwengweni. Nangabe ufakazi wombuso uSergeant Thabo Mosia usagula, kuzokubizwa omunye ufakazi kuragwe nokulalelwa kwecaleli.